Joseph Dal Suan Thang le Lia Niang Lun Dimte pumkhat suahna Topa in hong ompih theih nang le Kha Siangtho in hong makaih theih nangin Reverend Doctor Suan Za Khup hun le vaite apna nei dingin zahtakna tawh sam ni. Thungetna nei ni. Vanglian Pasian, nangmah in na khempeuh piangsakin mihingte numei le pasal na bawl a, thupha pian leitungah pung un na ci hi. Tuni-in Sia Joseph-te ahi zongin Siamah Dimdimte a ki-itna uh gahsuahsakin nu le pa meltheihte in thukimpih bek tham loin pawlpi mite ahi zongin upna kibatpihte i thungetnate hong dawngin tuni-in ah a siangtho pumkhat suahna kipan thei dingin hunpha nong piak man na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Hih hun sungah Topa Pasian aw, nangmah hong kihel inla, sepna bawlna bangkim khempeuh nangma minthanna suakin nupate adingin zong amau khang sungah a ciapteh uh, a lungdam ni uh, nangma hoihna pulakna uh ahih mah bangin hun le vai khempeuh ah siangtho, lungkimhuai le nuamtakin nong zawhpihna ding deihin Jesu Khazih nangma khut sungah thakin kong ki-ap uh hi. Amen. I vekpi-in i din lamin la nambat 1, bulletin a ngah kha lote in nung lamah zong, hua a mai lamah om in cin. I din lamin a sakhawm ni, lamah kaite in hehpihna tawh musician-te tungah mun hong la unla, hong makaihsak leute maw. La nambat 1na sakhawm dih hi hang ei. Hello, hello. Hong lungdamsak hi. I vekpi-in tu kik ni. Tuni-in ah khuanu khuapate le pawlpi tuamtuam pan, khua tuamtuam pan hong pai mopawi hong sim khempeuh, inntekte le pawlpi tangin Jesu min tawh kong vaimuak uh hi. Topan thupha hong pia ta hen. Tu-in ah a banah PLM te lasakna i sam ding a, amaute in ah a vekpi un ah mun hong la in ah pahtawina la hong sa ding uh hi. Tua sung mah in ah khuaimei vakna hong neihsak dingin Tangval Lianpi le Tangval Nau Tuangte in ah khuaimei vak a kal lakah hong neihsak ding uh hi. Amaute samkhawm pah ni. Halleluiah. Lungdam hang ei, tuni ko nupi ahi thei tengin langsa nung in ah inntek nu maw, siamah nu, Nu Dim in ah hong ngen ahih manin ah ko ahi thei tengin langsa nung ei. Lungdam ei leh. Lungdam mahmah hi, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah PYD khangnote in ah pahtawina la hong sa ding a, tua hun sungin ah moliahte i zon ah siampite in ah mun hong lak hun hi ding hi. PYD te la sa dingin ah a tungah nong kah nang un Jesu min tawh kong sam hi. Siampite le moliah dingte zong mun hong la ding uh hi. I found the love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting. Lungdam ei le, na tutna uh na na la ciat uh le. Dip khawng komang tai mete guai. A la khawng a paipai hang i ngaklah mahmah pen hong tung nai lo hi ei. Tuna a sawt lo inah i monu hong lut hiauhiau ding a, tua hun sungin ah bang hong om ding hiam cih leh, monu i pianna nu le ahi thei bangdang monu i tang ahi zongah a nu tuak uh inah mopa i a nu le monu i a nu inah khuaimei hong vaksak leuleu ding a, tua hun sungin ah i monu pen ngaih bang takin hong lut hiauhiau ta ding hi. Amah hong lut ciangin ah hong lutna tantan monu muakna inah hong tunna ciang bek ding ding maw? Inah a mai-ah te na ding nai lo in tunna tantan ding ding hiang cih hong zasak nuam ing ei, lungdam ei. Amaute sam pah ni. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Well, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Hello, hello, hello. Khale. Siampi nasepna kipan nuam ta ahih manin ah, ahi thei bangin ah, mipite na tut nading un ah, kong zasak hi. Tutna a kicin kei leh khangnote in tavuan hong laksak ding a, a tungah zong thatkhua zong kitu thei hi cih tua naupang Sunday School zaw deuhte thatkhua zong na tut nading uh tuang gen nuam ing. Na gamdai vawle. Tuni Tang Joseph Dal Suan Thang le Lia Niang Lun Dimte kitenna ah Pasian mai le mipite mai-ah siangtho kitenna nei dingin kilawm lo hi ci-in a pulak nuam i om hiam? I om leh nong pulak nadingun zasak masa ing. Om lo ahih manin nuamtakin kitenna bawl thei ding ihih manin Topa tung le nupate tungah lungdamna i ko hi. Tang Joseph Dal Suan Thanga le Lia Niang Lun Dimte pumkhat suahna i neih theih nadingin monu hong ap thei ding i om hiam? Ken hong ap thei ning ei. Lungdam ei. Monu apna hisak pah ni. Keimah a pu hangin Tang Dal Suan Thang zi dingin mo hong ap ing ei. Kum sawtpi kitul ta uh hen aw. Amen. Amen, amen. Tu-in mopa in a mai hong hong ding a, a lawmnu mah taktak hi ci-a a theih leh itna hong lak ding hi. Halleluiah. Siampi nasep kammal kizuihna gen nuam ahih manin ah monu le mopa tawm step khat hong kalsuan khia ding hi. Lungdam hi. Tuni-in ah Pasian mai le mipite mai-ah siangtho kitenna hoihtaka bawl theih nadinga hun pha hong pia i biak i Pa Pasian in minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Pasal in hong zui masa ding hi. Pasal in Sia Joseph Dal Suan Thang in hong zui ding hi. Lia Niang Lun Dim aw. Lia Niang Lun Dim aw. Tuni a kipanin. Tuni a kipanin. Ka tawntung zi dingin. Ka tawntung zi dingin. Kong it kong ngai taktak hi. Kong it kong ngai taktak hi. Ci-in. Ci-in. Pasian le. Pasian le. A mi siangthote mai-ah. A mi siangthote mai-ah. Kong tenpih hi. Kong tenpih hi. Zui lai ding hi. Mopa in zui lai ding. Topa Jesu in. Topa Jesu in. A pawlpi a it bangin. A pawlpi a it bangin. Tuni a kipanin. Tuni a kipanin. Taksa le. Taksa le. Kha thu ah. Kha thu ah. Kong it kong ngai tawntung ding hi. Kong it kong ngai tawntung ding hi. Mopa in hong zui lai ding hi. Siat ni nop ni. Siat ni nop ni. Dam hun nat hun. Dam hun nat hun. Zawn hun hauh hun. Zawn hun hauh hun. Haksat hun nopsak hun le. Haksat hun nopsak hun le. Thuneu thuliante ah. Thuneu thuliante ah. Hong it hong ngai tawntungin. Hong it hong ngai tawntungin. Kiptak le. Kiptak le. Khotakin. Khotakin. Kong tenpih tawntung ding hi. Kong tenpih tawntung ding hi. Ci-in. Ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Topa Jesu Khrist min tawh. Topa Jesu Khrist min tawh. Ka pulakkhia hi. Ka pulakkhia hi. Lungdam ei, khut beng ziahziah ni. Lungdampihna. Mopa a kiciam khit ciangin, a pulak khit ciangin monu in hong zui leuleu ding hi. Tun monu in hong zui ding hi. Tang Joseph Dal Suan Thang aw. Tang Joseph Dal Suan Thang aw. Tuni a kipanin. Tuni a kipanin. Ka tawntung pasal ding le. Ka tawntung pasal ding le. Na Pasian, kei Pasian. Na Pasian, kei Pasian. Na pawlpi, kei pawlpi. Na pawlpi, kei pawlpi. Na beh, kei beh ahi dingin. Na beh, kei beh ahi dingin. Hong it hong ngai taktak hi ci-in. Hong it hong ngai taktak hi ci-in. Pasian le. Pasian le. A mi siangthote mai-ah. A mi siangthote mai-ah. Kong tenpih hi. Kong tenpih hi. Hong zui lai ding hi. Halleluiah. Monu in hong zui lai ding hi. Topa Jesu in. Topa Jesu in. A pawlpi a it bangin. A pawlpi a it bangin. Tuni a kipanin. Tuni a kipanin. Taksa le. Taksa le. Kha thu ah. Kha thu ah. Kong it kong ngai tawntung ding hi. Kong it kong ngai tawntung ding hi. Monu in hong zui lai ding hi. Monu in hong zui lai ding hi. Sian ni nop ni. Sian ni nop ni. Dam hun nat hun. Dam hun nat hun. Zawn hun hauh hun. Zawn hun hauh hun. Haksat hun nopsak hun le. Haksat hun nopsak hun le. Thuneu thuliante ah. Thuneu thuliante ah. Hong it hong ngai tawntungin. Hong it hong ngai tawntungin. Kiptak le. Kiptak le. Khotakin. Khotakin. Kong tenpih tawntung ding hi. Kong tenpih tawntung ding hi. Ci-in. Ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Pawlpite mai-ah. Pawlpite mai-ah. Topa Jesu Khrist min tawh. Topa Jesu Khrist min tawh. Ka pulakkhia hi. Ka pulakkhia hi. Khut beng ziahziah ni. Lungdam e le. Monu le mopate thuneu hiat lo in ah pawlpi le Pasian mai-ah a pulakkhiat mah bang un ah a zom zom suak lai ding hi hang. Tuni in ah hih kitenna ah itna lahna in van tawi, van ken nong nei uh hiam? Hong nei mawk ing ei. Na tawi lai maw? Van ken i cih pen itna lahna hi a, hih thupi i sak mahmah thu khat hi. A kitheisa hi in mi khempeuh zat hi in ah, ki-itna zungbuh hi a, nasepna nangawn ah zungbuh bulhkhuan a om loh hangin ki-itna lahna zungbuh pen bulhkhuan phalna om sese hi. Ahi zongin hih sangin a thupi zaw in i lungtang hi cih tua lahsakna hi. Hih i bulh manin a ki-it hi lo a, i ki-it manin hihte a kibulhsak hi zaw hi hang. Tua ahih manin ah mangngilh nawn lo ding hang a, i nuntakna ah ki-it ngiat ding, ei mahmah nupa hi ci-a i kitel theih nadinga hong tawi uh ahih manin ah, tunin zungbuh kibulhsak nadingin ken pulakna hong nei ding hi. Hih a mong nei lo it tawntungna, etsakna nong tawi uh zungbuh pen Pasian le mipite mai-ah Topa Jesu Khrist min tawh na kiciamna dungzui-in na kibulhsak thei ta uh hi. Khut beng ziahziah ni. Bulhsak. Lungdam ei. Tuni-in ah lungsim takpi tawh ahi zongin, lah theih ding tetti zungbuh tawh ahi zongin, Topa'n gualzawhna hong pia in ah manta ahih manin a bante zom lai ding hi hang. A khut kithuap ding a, tua khit ciangin ah khukdinin thungetsakna nei ding hi hang. Tua ahih manin ah a khukdin theih nadingin ah, khukdin vua. Siampi kammal lawh khit tak ciangin Pasian nasem ahi zongin, numei lam pasal lam nu le pate ahi zongin ah pulpit tung bang kahto mai-in thupha piakna thungetsakna nei nuam lai hi hang. Na khutte uh kikuan. Na nuai zo maw. Tuni-in ah Tang Joseph Dal Suan Thang le Lia Niang Lun Dimte siangtho kitenna pumkhat suahna nei-in nupa taktak hi-in taksa kha thu-ah nupa hi cihna le mite mai le Pasian mai-ah pumkhat taktak hi ci-in Jesu Khrist min tawh keimah Pasian nasem Reverend Cin Za Suan in kong pulakkhia hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetsak dingin ah hih lai-ah om thei Pasian nasem, full time nasemte ahi zongin ah amau nu le pate zong kahto unla thupha pia ding hi hang. Tua ahih manin ah tun tua sungin ah moliahte, paktawite na tu ta vua leh maw. Na tu vua tun. Mipite na mitsi vo. Kha le thungetna kipan ding hi hang. Vanglian Topa Pasian, tuni-in Topa Joseph Dal Suan Thang le Topa na tanute gualzawhna thupha, daupaina thupha, a siangtho de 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 sala bari kala tha tha thai thai. Tanu tapa nei dingin nangma mizatte pianna, gamnu gampa pianna, minam liante pianna, nu le pa suak dingin thupha hong piaksak in. Kha Siangtho in makaihsak tawntung inla, a vanglian na hihnate nangman hong musak ngiat in. Halleluiah. Tuni-in Topa nupa kopte nuntak khuasakna ah kha thu taksa thu ah pumkhat sakhat suak tawntung a, a khensak thei dawimangpa nasepna hoih lo ngaihsutnate om het lo a, khan kum sawt ngiat a, Topa aw, amau sung panin na mizatte, kumpite mizat dingte, minamte mizat dingte a pianna nu le pate suah nadingin thupha hong piaksak in. Jesu Khazih na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam e le, siate na na pai kik unla, a ban to na na zom lai ding hi ung. A hoih, hoih, a hoih. Kha le a ban zom lai i hih nuam i hih manin ah, tua khuai meivak sungte a lasa dingte ahi zongin a min thuh sunga dingte na na kiging khol le uh cin cih tua hong theisak nuam zaw ing. Letmat thuh sung pen Esther Lia Cingnu kici in maw? Tua na na kiging le uh cin cih tua gen nuam ing ei. Min thuhna nei nuam i hih manin ah, moliahte zong ni vekpi in ah ding leuleu ni in ah. Letmat thuh, min thuh sunga lasa ding sanggamnu zong hehpihna tawh kahto in ah i thawi khol lecin. Tua ahih manin ah monu le mopa, moliahte minthutna kipan nuam ahih manin monu le mopa minthu dingin ah Jesu min tawh a sam hi hang ei. Lasa dingte in langsa uh leh. Sapa ding. Ngai aw lungkituak, tongdam mi ciamte, pu bang kho in sing tawh mah ciang suan ding. Tun le zua lungawisa mu bang. Dam, dam, pai, pai, pai. Ngai aw lungkituak, tongdam mi ciamte, pu bang kho in sian tawh mah ciang suan ding. Tun le zua lungawisa mu bang i kingaihna, lo bang tu lo kum sawn ning bang khum e. Hong ngai in. Nang bek mah hi ciang hong deih in. Ka lungmuanna, ka thahatna, ngai aw nang le Jesu sung bek hi. Ngai aw lungkituak, tongdam mi ciangte, phu bang kho in siang tawh mah ciang suan ding. Sihna kibang khen lo nga, san kibang khen kei ni. Siangtho siang sung nuam sawn a hei ni e. Oh, hong ngai in. Hong it sawn in. Nang bek mah hi ciang hong deih Hotu le ta bang bang tawi khawm ding. Gam le minam a ding thupha hisak aw, hong ngai in. Nang bek mah hi ciang hong thei in, ka lungmuanna, ka thahatna, ngai aw nang le Jesu sung bek hi. Ka lungmuanna, ka thahatna, ngai aw nang le Jesu sung bek hi. Ko Joseph le U Dim lungdam mahmah hi. Amen. Khut beng siasia dih, khut beng siasia dih. Lungdam ei. Pasian hong phatsak lawmtate tungah zong lungdamna lianpi ko hang ei. Topa'n thupha hong piaksak hen. Tuni a kipanin Tang Joseph Dal Suan Thang pen Pa Joseph Dal Suan Thang kici ta hi. Halleluiah. Lia Niang Lun Dim pen Nu Niang Lun Dim kici ta hi. Halleluiah, halleluiah. Ci-in Pasian le pawlpi le mipite mai-ah Pasian nasem keimah Reverend Cin Za Suan in i Jesu Khrist min tawh kipsakin kong tangko khia hi. Topa gawmsa kuamah in khen kei ta hen. Cih ahi zongin amau le amau zong kikhen kei ta hen cih kong pulak hi lai hi. Lungdam hi. Kha le certificate i pia ding a, tua khit teh amau teng i tusak ding hi. Lai hong la ding, amau nupa lai piakna nei pah ding hi hang. Amen. Ei, lungdam ei leh. Na na tu vo, na vek un, na na tu un la. Hanthotna tomno khat ki-at ahih manin ah, hong gen kei leng bulletin suaite a huiphan tawh kibang ding ahih teh maw? Tawmkhat kong gen nop om hi. I Lai Siangtho bulphuh pen Mate lian 19 a neu 6 hi a, nupa thu hi a, Topa Jesu kiangah Farisai le Sadusite pai-in, tanglai in Mosi thukham ah nupate pen i deih kei leh laipian kihawlkhia ziau hi, kipai ziau hi cih pen man mahmah hi. Tua ahih manin tua mah na zang lai ding ka hi uh hiam ci mawk ahi ve. Topa Jesu in a cih leh deksuai e ci mawk, zang vet lo ding ci, kikhen thei nawn lo ding. Tua banah kuaman zong khen lo ding ci lai ve. Nidangin a pasal in a deih kei nak leh laipia in a inn ah paikhia uh ci-a a hawl ahi ve. Ahi hang Topa Jesu in ciang tua pen Topa in deih lo hi cih pen hih i Lai Siangtho simsim ahi hi. Hih in ah nupa thu ah ka gen nop nam sagih tawmkhat hong gen pak ning. Pasal le numei pen innkuan i nu i pa kibang lo ahih manin innkuan i kimakaih zia zong kibang lo hi. Unau khat hi lo in ah, minam khat hi hangin khua khat zong i dan kibang lo in, veng khat zong i dan kibang lo in, innkuan khat le innkuan khat zong i dan kibang lo hi. Tua munte ah ko dan hi cih teltal a i ngaihsut leh kitelkhial hi. No tua ci, ko tua ci cih lamsang ngaihsun lo zaw a, ei tua ci ding hi hang cih lamsang a i ngaihsut ding thupi hi. A diakdiakin an nek nangawn zong innkuan khat a kingak sitset innkuan om a, kingak vet lo a, a tung masasa an ne in, nasem kuan in a tung masasa an ne in, lumin vakin cih zong om hi. Tua ahih manin ah tua neng nangawnah ei pen innkuan khat sung pana khangkhia lo i hih manin, nu le pa zong kibang lo ahih manin, a tuamtuak a a kigawm hi a, i nu i pa hong makaih dan zong kibang lo hi cih pen tel siset a, nupa in i khui tuah ding thupi hi cih tua hong gen nuam ing. Ka nu ka pa thupi zaw, nang nu nang pa thupi kei cih lamsanga kisai lo ding hi. I kisai leh kinung ngatngat ding hi. Tua pen nupate in ah i tel mahmah ding kisam hi. Kisai i cih pen nong tua cih leh hong tua ci ning cih hi a, ken gengen ing, thu na nget uh ciang kiciam sese kei un. Kiciamna in uplohna hi. Kiciamna in Topa'n deih lo hi. Ka thunget nong piak a leh pawlpi le mipite mai-ah lungdam ko ding cih tawh na kiciam ciang, lungdam ko ken la zong pia kei ning cih leh man lel lai ve Topa Pasian mai-ah maw. Aman tua na lungdam koh gega ding a deih hi loin, ama itna tawh hong piak ding a deih ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna ah nupa zong kisai lo ding a ci kai ve. No tua ci, ko tua ci cih lama pai lo a, a hoihte gel gawm zel a, ei pen i nu i pa hong makaih dan kibang lo ei teh, ei a kibang thei a, a kigawm ding hi a cih i ngaihsut ding thupi hi. Tuni a nupate bek hi loin a nupa lai dingte zong, tuate a nupa sate zong, a nupa khin kum 10 kiten zaw kum 30 a phate zong tua om thei lai hi ei. In i beh khawng kipuato, i nam khawng kipuato, tua khawng in lah bangmah hong tun tuan lo napi in tua pen khatna ah i theih tuah ding deih ing. Innkuan vaihawm a nihna, innkuan vaihawmna pen pasal hi cih pen Lai Siangtho in a gen hi a, a man hi. Pasal in innkuan vaihawm ding a, zi le tate in zui ding hi. Tua in ah innkuan nuam kici hi. Tua ahih manin ah Sawltak Paul in zong pawlpi lutangin Khazih hi a, pasal lutangin Khazih, pawlpi lutangin Khazih hi a, numei lutangin pasal hi ci-in na gen hi. Tua ahih ciangin a lianzaw a neuzaw i om kei leh kizahtak lo hi. Pilna kikim lo ding, theihna kikim lo ding, i san zong kikim lo, i let zong kikim lo, na khempeuh kikim lo hi. Ahi zongin pasal pen a thu in Pasian in liansak hi. Tua ahih ciangin a lianzaw dinmun ah om ahih manin i kihehsuah leh zong numei khawl masa ding cihna ahi ve. Khawl masa phot lellel ding maw? Tuate khat lam leuleu panin en leng, tam gen leng sawt ei, khat lam leuleu pan en leng, pasal in lutang hi napi a, lutang dinmun ah ding thei lo pasal kiom zel hi. Tua lai dinmun ah zong na zi in vaihawm kei peuhmah leh hih innkuan sung bel kivaihawm lo ding ahi ve cih zong om veve ve. Tua mun ah pen numeite in a vaihawm theih leh pasal dinmun ah thu a ding ding a, ahi zongin ah a thuneihna ah nang pasal pen pasal dan mah a hak guamguam sam ding na hi ve maw? Bangmah vaihawm thei kei ta leh zong. A taktakin en leng maw, innkuan kibang lo hi ei. Pawlkhat pen maw, a pasal in bangmah vaihawm lo, inn le lo la vaihawm lo, nek le dawn la vaihawm lo, silh le ten la vaihawm lo. Ahi ciangin bang cih mawk ding, a zi in vaihawm kei leh. A zi in vaihawm in zui nuam kei lailai leh tua pasal bel a koi cih mawk ding. Phaitam a khih a nutsiat ding cih lai thei lo maw? Pasal in mawk ahih ciangin. Tua ahih ciangin tuni-in a lianzaw a om hangin nupa in vaihawm khawm ding a, a hoih zawzaw kimang ding hi a. Numei vaihawm cih bang dan a kipasalsak lo ding hi a. Tua pen innkuan sung kimaikaih zia ding hi. Khazih in a cihna a vaihawm theite in maw, pasal in a vaihawm theih leh hoih lua zuih ding hi. Ahi a vaihawm thei kiuhkeuh lo pasal min a pua a om hon khat om hi ci ahi ve. Tua lai dinmun ah kithei tuak ding hang cih tua kong gen nuam ing. Ei Zomite in zi thumang, zi thumang ci-in, zi thulel ci-in, a thulelh pen a pasal in bangmah vaihawm thei lo mawk ahih ciangin a lelh lo a nungta lo ding hi mawk ta hi ven. Na lelh mah kul ding ahi ve. Tua dan munte maw no pawl bang. Ai na patung. Nang bel hi tuan lo ve maw ka cih ciangin, pasal vaihawm thei lo namte ka cihna hi. A thumna, Thu i nget ciang a tamzaw in numei hileh papi leh mo hoih, mo hoih ka deih cih pen thu kingenngen hi. Mo hoih bek kideih loin mak hoih zong kideih hi cih pen tun ken tel thei, mi khempeuh theisak nuam hi. He he, no pawl a tua ci mah ngeingai dih hia le? I vek a thu ngen nuam vei bak a mah tawh. Tua ahih manin ah mak hoih i neih theih nadingin mo hoih kisam a, mo hoih i neih theih nadingin mak hoih kisam hi. Tua ahih ciangin tuni in ah kei ka gen nop in ah bang om hiam cih leh, i ta pasal in a hoih leh mo hoih hong ngah ding a, i ta numei a hoih leh mak hoih hong ngah ding hi cih pen za ah 70 bang um hi. Tua ahih ciangin mo hoih i deih leh i ta pasal a hoih ding thupi a, mak hoih i deih leh i tanu kisam hi. Tua ahih ciangin tua mah bangin bang om leuleu hiam cih leh, mo in, elo, teekte in ah mo hoih a deih mah bangin mo in zong teek hoih deih hi. Tua ahih ciangin i vek a i tavuan a kikim hi mawk ahi ve. Teek bek kimawhmawhsak thei lo a, mo bek kimawhmawhsak thei lo hi. Hih dinmun pen ei Zomite a kiomkhawm tangtangte, inn luahte hi a, sih dong a kivak dingte i hih manin ah, ka mo a hoih hiam cih lamsang teekte in ngaihsun loin, teek hoih ka hi hiam cih lamsang i ngaihsut ding thupi sa ing. Mo a dingin nu ka cing hiam, pa ka cing hiam cih lamsang ngaihsut ding i tavuan hi. A nihna ah mo in zong ka teeknu ka teekpa a hoih hiam cih lamsang ngaihsun nawn lo ding a, mo hoih, tanu hoih ka suak hiam cih lamsang i masuan hizaw hi cih pen tuni in ah ken hong gen nuam ing. A lina ah, a zaw diakin mo a kineih, zi a kineih khit teh ci ni. Zi a kineih khit ciangin i tapate maw khat in ah thu hong mang loh khak ciangin i tapa kingawhsiat loin a zi kingawhsiat thei hi. Tua pen kikhial thei mahmah hi. Nidang in ah zong hong nial ngei luai ve, tate in ah thu mang lo thei luai ve. A iang zi a neih teh a zi hang hi cih pen a om kha thei tawntung hi ei mite bang. Bang hang hiam cih leh kiomkhawm hi. Tua pen a hang hi tuan loin a zi in zong a hilh zawh loh in zong i hilh zawh loh thu zong hi thei mawk e maw. Tua lai dinmun ah kimawhsakna lamin pai lo a, pangkhawm a, i mo tawh pangkhawm a, i tapa thu hilhkhawm leng hong kizo penpen ding hi. Tua mah bangin ah i tapa tawh thu hilhkhawm a, i mo, i pa tawh, i tapa tawh pangkhawm a i mo lamah thu i hilhkhop theih ding, i langpan theih loh ding leh tua lai dinmun ah kei pen mo cih a thu a kigen hi in, a taktakin tanu dinmun a amah om kul a, en zong tanu dinmun mah bangah i bawl kul hi cih a gen nuam ka hi hi. Hihte ah i theihsiam ding thupi hi cih tua gen nuam ing. A ngana ah nupate in ah, nupa thakte in ah ei kingaih ma hun luite gengen hoih lo hi cih pen gengen nuam ing. Bang hang hiam cih leh i kingaih ma-in lawm ngaisa vive a kiteng hi mawk ahi ve tamzaw maw. Tua i kitenpih pen a ngana khawng hi thei lai ve. Samaria numeinu dan khat in maw, a ngana khawng hi thei ahi ve. Tua i cianga tua i kitenpih tawh i kingaih ma thu i kankan le a tawpna ah boksin khawng leng thei ci ahi ve. Kihehsuah thei e. Ok, tua dan om ahi ve. Ka sanggampa, ka nuai a pa pen zing nei in ah, a zing cianga man gen ding kileina maw bawl ding ahi ve. Amau tua pen nuam lua in a zan i tak a holim mahmah in a kingaih lai khawng gengen leh a lawmnu a zi in ah, amah tawh a kingaih ma khat tawh kingai ciang a, tua pa tawh ka kingaih lai nuam tak ei a cih leh lawmpa heh lua hi a kikaikhia pah zezai ve. Tua hi cianga maw, hih thunung i kikup hangin ei tawh i kingaih ma thute i kikup leh kihehsuahna piang ahi ve. Nang kong kingaihpih lakah a lina hin, tua lakah zong nang a hoih lo penpen ken tenpih kha ci mawk leng hoih het lo ahi ve. Tua dan khong kikum lo ding. Nangmah a laisai kong ngaih penpen hi ei ci lel ding. Kei bang gen ngei vet lo kai ve. Gen peuhmah leng cih dan e maw. Tua lam bel tua zah ci ni. Tua khit ciangin a gukna, zi le pasal pen ei a tuak bek hi ci. Paunak a lian 5, 7, 9 ah, a neu 7 le 9 ah, na zi pen nang a bek hi ci. Mi tawh i neih khop hi lo hi ci. Zah Pa Suan Thang om hiam thei lo in, ciamnuih khawng gengen thei in a man hiam thei lo. Kawlpi a om a lawh a vengte khat un kam hong gen in, tu ban siah bel ka saikel le ka zi bel kuamah kawm nawn kei ning ci mawk cia. Kap khat in i tuk hiam thei lo tua bel. Na tuk kei ua le na ngaihsunsun leu cin maw. Nidang a saikel le a zi bel mi kawmkawm dan hi tuak in. Tua ciah ei a bek hi mawk ahi ve. Tua hi cianga Paunak sungah ngaih bang ta kei le a ngaih bangin ngaihsun in ci mawk e. Ngaih ban loh hun hong om mahmah ding ahi ve nupa i cih pen maw. Pawlkhatte kiten zawh ciangin ah kedem dam thei maw. Pawlkhatte bel khang liailuai thei in. Tulai bel tua ci khol kei in nau zong haih leng nupa pa kihaih gawp ta in maw. Nau haih ka theih a tampi tak om ei, ka nupa un ka hawkhawk uh ci-in. Ua le nung mahmah nau min phuahte khat in khat Muan Lian hi lo hia, amah kong lamah lawzel, a zi phaitam lamah lawzel ka kilaihlaih uh ci maw. Tulai bel tua bang liang om kei. Ahi zongin ngaih ban loh hun om ding ahih manin ngaih banga ngaihsun tawntung lel ding. Kuamah khawng en en lo ding. Aina pasalte bangmah na khoih khak nge lo ding, mi khawng en en in cil valval pong maw. Tua bang zang lo ding. Nang zi mah ngaihsunsun mawk ding. A hoih pena ngaihsun ding mawk ahi ve. Tua pen bang hunte ah i kihehsuah hun, bang hun, bang hun ah maw, i kinopsak hun ah bel tua bel hoih lel ci ni. Ahi zongin ah bang lo khat a daipa nangawn nang laih ve ken, nang tai lo maw kicih hun om ding ahi ve khat veivei ciang maw, kimanlah nuam tek ahih cianga. Nasem a manlah i kei zong Facebook ah en a manlah tek lel dih hi ciang maw. Tua hun ciang a daipa laih ding nangawn zong kikhin thei ve nupa i cih pen. Tua hi ciang tua bang hun ciangin ah i zat ding hi cih tua hong gen nuam ing. A tawpna ah Paikhiatna lian 6 a neu 4 le 9. Marka a lian 12 a neu 29 ah, Israel-te aw ngai un, i Topa i Pasian pen Topa khat bek ahi. Cih pen hilh, cih taka i tate a hilh ding ci. I tate tua hilhhilh mai ding. Eite Pasian maw khat bek hi, tua hi biak ding. Tua lo muang midang bia lo ding hi hang. Mundang ah pai lo ding hang, vei le tak ah kawi lo ding hi hang. Cih pen na lupte zong hilh, na thawhte zong hilh, a tal ah laisuanin nei in ci liang e maw. A tal khawng a laisuan ah i nei liang, nei liang leng bel sang pan nang lakkhiatsak ding ahi theh. Tua zong hi lo, a lungsim ah hi tai ve. Lungsim sa tak pek tuk ah tua nute pate tavuan hi cih ken tua teng hanthotna hong nei. Topa in a za a ngai mi thupha hong piaksak ta hen. Chairman pa hun ap yak ni. Lungdam mahmah hi. Tuna banah zomto ni inah lungdampihna hun hong la ding inah Pentecostal Youth of America ahi zongah, Pentecostal Ladies Ministry ahi zongah, Zomi Pentecostal Church, tua ciangah Life Pentecostal Church, Bowling Green a te a om bangbang inah a bantakin ah kei hong ding nawn loin hong ding diamdiam un ci inah itna tawh hong zawn ing ei. Halleluiah. Lungdam ei. Tuni ah lungdampihna i piak ma inah kammal khat, mal nih hong pulak nuam ing inah, hiah chairman pa i gen mah bang inah PYA kici inah Pentecostal Youth of America, tua min tawh lungdampihna hong pia ding hi hong ci inah hong gen nuam masa ing inah, Pentecostal Youth of America cih pen USA a om hih ei pawlte kipawlkhopna, khangno kipawlkhopna hi a, inah tu tukum ciangin ah a thumveina annual conference bang kinei ta ding a, tua pen 2018 June kha 7, 8, 9, 10. A diakdiak in ah khangnote mana ciamteh uh lecin maw, June 7, 8, 9, 10, tua tengah Tulsa ah deihtaka khawmpi kibawl ding a, tu zingsang in ah zong i senior pastor pa tawh calling letter khong bawl in ah, Kawlgam panin ah zong i siate, la siamte, guitar siamte kisam zihziah ding a, nasia mahmah ding ahih manin ah na calendar te uh ah hoihtak na na ciamteh un ci-in ah, PYA min tawh tua vai khat om cih zong hong gen nuam masa ing in ah, tua masa in pulak nuam hang in ah, tua PYA te i nasepna khat ah hih ci bangin ah, Jesu min tawh pumkhat suahna hong nei a kuamah peuh pen PYA min tawh lungdampihna laipi, plaque ci ni maw, plaque kipia in ah, tua pen PYA te i nasepna khat hi ci-in ah kong pulak nuam a, tu in ah i ah sanggampa Joseph le Dimdimte zong PYA president ka hihna tawh lungdampihna hong pulak ing ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw. Tuni weather khuahun report ka et leh storm possible ci-in ah, zin, bang ei a, i huihpi nung thei hi ci-in ah, tua dan ta a bat leh zong zin long ling thei dan hi tua kei maw. Zin i linsak baih nop leh Sia Michael te in khong om a lo ni ciah ziau leng zin ling baih di cih dan hi. Kei weather forecast maw. Ina hih plaque, lungdampihna plaque ka piak ma-in ah hong sim ning in ah, lungdampihna laipi Pentecostal Youth of America board member sung pan Tang Joseph Dal Suan Thang le Lia Niang Lun Dimte in a siangtho nupa suahna March kha 24, 2018 ni-in hong nei na hih manun Pentecostal Youth of America kipawlna panin lungdampihna laipi Jesu min tawh kong pia uh hi. Pasian gawmsate kuamah in khen kei ta hen. Khazih sungah Reverend Dal Lam Mang, President, Tang Thang Khen Lian, Secretary. Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Leng sang uh hen aw leh, khutbetna tawh muaksak vo. A kilawm biakpiakna hong neisak i biak Jesu minthanna ngah masa ta hen. Tuni-in ah theihsa mah bangin ah i siate innkuan in ah tanu melhoih mahmah khat hong nei kik uh ahih manin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah lungdam mahmah in ah ZPC pan zong in ah i PLM member khat hong kibehlap ahih manin ah lungdamna thu kong pulak hi. Tua ciangin ah ko PLM ten pen ka hih theih tawp vun ah deng ang kipulaksa mah bangin ah i ZPC ah hih bangin siangtho kitenna i bek hi lo in ah Jesu min tawh hong nei ngiat om leh a cihtak lo hang in ah i na nekno khat piak ding cih ka kikup mah bangin ah tuni-in tangtungsak in ah a diakin ah i monu le i mopa tungah lungdam mahmah ung. Hih ci bangin ah i a nute ahi zongin, a nu le a pa ahi zongin ah pawlpite zong Pasiante, Pasian hoihnate hangin hih banga a om lungdam kohna, biakpiakna maizumsak lo a hong neisak i monu i mopate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Keiman hong pia ning. Halleluiah. Mi tampi kiteng in ah hih bangin ah pawi bawl nang baih lo a, a siangtho taka hih bangin ah pawlpi min tawh pawlpi sungah hih bang kitenna hoih manpha in ah ngah man nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah pawlpi in ah lungdampihna lai-epno khat piak dingin ah i gelsa om mah bangin ah pia ding i hi a. Hih tawh kisai in ah local board member khat hihna tawh, tu masiah in ah local board member lawm nei ka thei kei mai a, tua ahih manin ah amah pen a khatveina hi mai ahih manin ah local board ten lungdampih deuh mahmah ka hih manin ah board member teng hong ding leh ci-in ah Jesu min tawh sam a ngei le. Local board member, local bup in ah i piak hi a, ahi zongin ah board ten i naseppih khat in ah hih bangin lawm siangtho kitenna hong neih theih nakpi takin ah lungdam mahmah hi ci-in ah kon pulak hi. Jesu min tawh pia pah ni. Lungdam ei le. Dena kisam pawlkhat pen a mai-ah pia zong om khin ahih manin ah, tua ciang tawh lungdampihna a mai-ah din pen khawlsak phot ding hi hang. I hun a tawpna lamah pai ta ding i hi a, i paikhiat ciangin ah tuni pen a tuam pian khat in ah hun a hoih leh inn pualam panin ah lehlut ding cih khat ut uh in ah, a hoih kei leh lah inn nuai lamah an ne suak ding cih, inntekte lunggulhna cih den ciang hong zasak khol ning ei. Tu-in ah a thupi mahmah inntek thuzaksakna lamah i pai ding a, hong zaknop mahmah ding inntek lamte thuzasak ding le lungdam ko ding in ah khutbetna tawh mawk khawm ziahziah ni. Halleluiah. I biak Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni pen hun kicing khin mahmah in ahi hangin ah a theih loh ci ni, inntek lam pan thuzaksak thupulakna lungdam kohna hun khat nei nuam ahih manin ah a thei bangin ah hong pulak ning in, tuni pen a sau le zong ko ni hi in ah, ko hun hi ci-in ah nong telsiam dih uh khat hong pulak masa nuam ing. A masa in ah tutung hih banga mopawi hong pian theih nadingin ah khuahun a kipan i nisim nuntakna, i kalsuanna khempeuh ah hong makaih a, hong kalsuanpih, hih ciang dong mopawi gualzawhna hong tunpih Topa in ah minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang ta hen. Lungdamna Topa tungah ko kik hang. Tua ahih manin ah hih hunte sungah pulak ding a vekin ah a cingtakin ah kong pulak thei kei zongin ah hih sunga ka inntekpa siapan hong pulak teng tawm hai thei bangin ah a tom kimin ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah nong telsiam dih uh maw? Thugen zong kisiam lo ahih manin ah a kicing ta kei leh kicing bang nong sansak dih uh cih a masa in ah hong thum nuam ing. Tutung in ah i pawi tawh kisai hong pian theih nadingin den a i gen mah bangin Topa in ah hun le mong pia in ah hih bangin Joseph-te mopawi ah hong kihel thei dingin ah Topa in cidamna le i mimal nuntakna ah gualzawhna hong pia in Topa in hun hoih hun pha hong piakna sungah gen ding thu hih lai-ah inntekte in ah amau i thu tawm hong genna, hong pulakna bangin ah tu-in hong pulak nuam hi ing. Hih tawh kisai in ah hih bang pawi hong pian theih nadingin ah mun le mual ci ni, biakinn nuam taka hong zangsak hih lai-ah pawlpi siate le pawlpi mi khempeuh tungah a masa in ah lungdamna hong pulak nuam ing. Topa in pawlpi mi khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah hih lai-ah Joseph khang thu tawm sut dih hang in, a masa in ah hih hong pian theih nadingin ah a pu a pate i min tawm hong pulak nuam ing. In, tampi in ah khang thu pen hong gen nuam lo hi ing cih teh, tuni khang thu zong sut dih hi lo i hih manin ah, in a thu in ah Amau hih Sia Michael i a pu ciang khawng hong pansuk ning inah, Pu Zel Suan tate li pha inah, Pu Zel Suan ci pen hiah Sia Michael i tap hong hi pai inah, amau tate, Pu Zel Suan tate li sungah Gin Thawng, Pu Gin Thawng, Pu Song Khua Gin, Pu Gin Za Dal, Pu Ngaih Khua Gin, unau li amau teng hi inah, tun pute amau hong dampih nawn lo inah, hihte sung panah Pu Gin Za Dal amah unau li lakah a thumna hi in, ama tate hong gensuk pah ning inah, hih lai-ah Pu Gin Za Dal tate sung pana piang a u pen numei hi inah, Ning Khan Thang, Tulsa om hi in. Tua ciang a nihna Sia Michael Lian. Tua ciang a thumna Nu Niang Za Dim, hih lai-ah hong pai thei inah Tulsa pan mah hi. Tua ciang inah Pa Hang Za Kam, Malaysia om lai. Tua ciang Nu Ning Lian Cing, Tedim ah om tu tak. Tua ciang inah Sia Suan Go Cin, Tulsa. Tua ciang Nu Zen Za Niang, Malaysia. Tua ciang inah Pa Suan Khua En, Australia. Tua ciang inah a kuana Nu Cing Khua Nuam, Australia mah. Tua ciangah Nu Zo Za Cin, Malaysia. Tua ciang Pa Gin Khua Pau, Tang hi lai e, Tang Gin Khua Pau, Tulsa. Tua ciangin Tang Thawng Za Lian, Australia. Tua teng hi inah amau unau 17 lakah Sia Michael a u pen zom hi inah, ama le Nu Hau Za Dim sung pana piang tuni inah hih lai-ah a tate guk hi in, tu panah a u pen Enis Lia Dim Lun Vung. Tua ciang tuni i mopa hi Pa Joseph Dal Suan Thang. Tua ciang Lia Esther Vung Deih Cing. Tuate Tang a lina Daniel Nang Sian Khat Muang. Tuate a ngana Lia Janet Thang Sian Nem. A gukna Tang David Sian Lian Tuang. Tua teng hi inah, tu sung panah a nihna pasal ah a u pen suak in cin, pasal thum le numei thum hi inah, pasal ah a u pen Dal Suan Thang, Joseph Dal Suan Thang hi in, tun aman hih lai-ah thupi ka sak ah, i pianna, a pianna a gam ah ama mite, ama sate mah zin va la cih pen thupi sa hing, etteh huai sa mahmah ing. Tua ahih manin thupi, hih pen minam itna le minam lungsim neihna khat zong hi inah ka mu a, tua ahih manin nakpi takin etteh huai ka sa hi. Tua ahih manin khanglaite in zong hih lai-a i nungakte zong val tuan kenteh in, ahih theih leh i mi i sate mah maw, gamdang mite hi loin ei i mi, i Zomipihte mah sungah i van zi le pasal zong ding inah mimal kim zong Topa'n thupha hong pia hen aw. Hi inah tunin hih tawh kisai inah, mopawi tawh kisai inah hong lungdampihte tungah ka lungdamna uh tampi tak om in hong pulak. Ahih thei teng, ka ciapteh a sun teng hih lai-ah hong pulak nuam ing in. Hih mopawi hong pian theih nading inah a thu a la a kipan sum le paina khempeuh kisam ahih manin tunin hih lai-ah siampi hong sepsak ahi Sia Suan, tua ciang inah ama naseppih ahi Sia Teng tawh ahi zongin, tuate upate tawh ahi zongin ah nakpi takin ah ka lung uh dam cih tunin inntek lam panah lungdamna hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah hih tungtawnin nek le dawn tawh kisai lamah lutsuk lengin tampi tak a khual pan ahi zongin ah, khuasung pan ahi zongin ah, huhna, sum le pai tawh hong kha ahi zongin ah, sin le ten ahi zongin, zatdih um le beel ahi zongin ah, tampi takin hong kikha ahih manah, hihte tungah zong nakpi takin ka lungdam cih hong pulak phapha nuam ing ei. Tun hih lai munah a diakin mopawi sima hong pai hi, sanggam ahi hiah U Dimte, U Dim le a tate teng khatvei dingsak ni guai, khutbetna tawh muak dih ni ei. Tulsa pan hi amau. Topa'n thupha hong piaksak hen o. Amau teng pen pasal hong pai leh zong hih zahin na sem kenteh, cin tu zingsangin na kithuah ungin, sep dih bawl dih khempeuh amau teng mah in ah, mehkan ahi zongin ah, sa-at ahi zongin, huh theihna peuh ah hong hun ma hong pangte uh hi ci-in ah, tun hih lai-ah hong pai inntekte adingin ah a tute hi-in, mi mawkmawk hi khol lo amau teng zong. Tua ciangin ah, Mala Liannu hong ding sin aw le nang, khat veng meisa lai dih nu. Amah pen amau teng pai theihna dia mawtaw khah vet lua maw, kikhel cih om vet lua, dai le kaman hong hawlsuak hi in ah, hih mahmah zong thupi sa ing. Tua ahih manin ah hih banga mi zat theih dih Pasian a tate hong piak man zong nakpi takin lungdam ung cih pulak phapha nuam ung ei. Tua ahih manin hih lai-ah hong pai thei lote sanggamte zong pulak thuah nawn keng. Tua hih lai munah amau teng nuta hi in ah, a tamzaw a tunu khat nih thumei ta khawng bek hi lai in ah, 10 maw, Tulsa pan hong pai thei cih hong pulak nuam ing ei, lungdam mahmah ung ei. Tu ciangin ah Bowling Green pan ah hong pai hiah Pa Zamte nupa tungah zong nakpi takin ah lungdam ung cih hong pulak nuam ung. Hih pen inntekpi Nu Dim i sanggam hi in ah, amau hih lai-ah hong uap thei. Hih bang kiphak nading uh haksa in ah, a hiang hun haksapi kawmkal ah hong kalsuan man un ah nakpi takin ah lungdam ung cih hong pulak phapha nuam ing. Tu ciangin ah hih tungtanga nek le dawn tawh kisai-in hong piakhia hi. Den ciangin ah i nek ding bawng hong gawh pen inntekte mah hi in ah, tu ciangin ah Tulsa sanggampa Sia Cin No Suan Go Cin ah vok khat hong gawh in, tu ciangin ah vok khat mah hiah U Dim innteknu i sanggam lamte in ah Pu Zam le Pu Mung Tawngte innkuan. Aw. Aw. Tua dan ah voksa, vok tawh. Tu ciangin ah ak pen Pa Muan Liante innkuan ah i nek ding aksa kisam khempeuh hong pia ahih manin ah Pa Muan Liante tung zong nakpi takin ah lungdam hang, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu ciangin ah aktui tawh kisai-in hong piakhia Pa Suan Damte innkuan te tungah zong nakpi takin ka lungdam cih hong pulak ing. Tu ciangin ah hih lai-ah den cianga i zat moh le singgah ci ven maw? Tuate tawh kisai hong hong piate tungah zong nakpi takin ah lungdam ung cih hiah min ki-at pak kei in ah lungdamna hong ko ung. Tu ciangin ah tui dawn ding Pa Deih Sangte innkuan ah hong pia ahih manin ah tui vot khempeuh a kisam bangbang hong sik Pa Deih Sangte innkuan zong nakpi takin ah lungdamna mun pan pulak ung. Tu ciangin ah antang sathau zasan meh donga hong sik Nu Dim Siante innkuante tungah nakpi takin ah ka lung uh dam cih pulak phapha ung ei. Tu ciangin ah hiah a taw a siangtho ci-in ah Pa Nang Khen Thang, Nang Khan Thangte innkuan in ah hong lu ahih man, hong piakhia ahih man nakpi takin ka lung uh dam cih hih mun pan hong pulak ung. Tu ciangin ah hih kuang i zat ding aluminium tawh kisai a kitangsam bangbang a i zat theih dingin ah Pa Thang Go Khup te innkuan tungah nakpi takin ah ka lung uh dam cih hong pulak phapha ing. Tuate i zat ding kuang le sikkeu a kipan na khempeuh, a tangsam khempeuh hih sungah ki-atsuk in ah, hihte zong piakhia a tate innkuan mahmah zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu ciangin ah zingsang a sa-atte a dia Mawng Hen Ga tawh hong vak Nu Huaipi, Pa Mangpite innkuan, nupa innkuan tungah zong nakpi takin ka lung uh dam cih mun pan ka lungdamna hong pulak ing. Tu ciangin ah hih tawh kisai in ah tuni-in hong piakhia neihsa sum le pai iksi khen lo ah a hunte khempeuh tuni bang nai than tuan ni ci leng tawm dek lo ding hi maw taw. Hih banga kote kong thuh zawh het loh hun le sum le pai na zat tuamtuam tampi takte bei-a hih lai munah a hun mahmah hong piakhia a ta hong pai mi khempeuh tungah Topa in ah kote thuh zawh loh a lamdang ama thupha tawh hong thukkiksak ta hen. Tu ciangin ah hih lai-a i mo lai tawh kisai tulicin hong khetsak ahi Sia Sang Pite innkuan tungah nakpi takin lungdam hang. In ah a sum bei teng a tangsam khempeuh aman hong sik pah ahih man ah amau innkuan ah lungdamna zong a pulak phapha hi hang ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih man tu zingsang in ah satna zong ka temte hiam vet lo in ah ciak ngeingai in tu kawmkal ah Sia Suan Khup mah va leng in ah suangtat khat mah hong lei ahih man Sia Suan Khup tungah zong nakpi takin lungdamna kiciamteh hi cih mun pan hong pulak hi ngei. Hong tun takteh sa kiat thei pah ziahziah hi cih. Tu ciangin ah inn mai-ah thusapi hong sepsak, thusa hong sepsak, thusapa hi Lian Thang, ahi zongin Nu Cing Lun Nuam, ahi zongin ah nakpi takin amaute tungah zong lungdam ung cih pulak ung ei. Tua ahih man tuni-in ah hih lai munah lungdamna vive gen dih bel bei thei kei in cin, note i nong huh nasa uh, nong vaihawm nasa uh, nong geelpihna uh tawh hih ciang ma kitun hi cih pen hong pulak phapha nuam ing. Tua ahih man ah mailam ah zong kuamah in ah thasial het lo a, i minam i mipihte a dingin ah hih banga sepkhakna i neih zawh semsem nadingin zong i biak Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in nakpi takin lungdam ing. Ken tuni-in kong gen theih dang om tuan kei. A khual ahi zongin ah, a tual sung pan ahi zong, pawlpi tuamtuam pan ahi zongin, tu ciang department tuamtuam pan ahi zongin ah, hih bangin itna hong lak a, hih ko innkuan sungah nong thubawlnate khempeuh uh nakpi takin ah lungdam ung cih a huam kimin ka lungdamna uh hih mun pan ah hong pulak phapha hi ing. Tua ahih man ah i biak Jesu Pasian ah a thakin mimal kim thupha hong pia ta hen. Kei kong pulak dih tua teng hisak ni, lungdam. Kei a gen khuan a ngah lo dia kingaihsun e. A yang in ah tuni in ah ka lungdam in ah no hong pai khempeuh, mimal khempeuhte Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni bel lawmnu'n birthday cake ci ven maw, den a hi ven birthday cake. Wedding cake le singgah khempeuh tangkhai bawk in ah hong si khin ah, hih laitak bang hia ko Hoih takah thu kiza mel lo va, hih laitakah ka thu bang e a dena inntek thuzaksakpa tawh a gen zong tampi tak zong om in ah, ahi hangin ah a lungdam mahmah hi. Tua ciang sabuai khuhna tawh kisai, den takah a nek nading sabuai hong siang taka siangtho a khuhsak, hong khuhsak pen, nia Sia Sangpite cih dan khat hi a. Pa Khen Khan Sutte maw. Gang ko bel gang ci ung a Gang Sutte hi in ah lungdam mahmah. Tua ciang bulletin dena hong khetsak in, tu tungah an pen a sabuai khuh tungah kine thei lo in ah, kilui lo in a kuang kisam ahih ciangin Sikeu Sia Tuan Pute innkuan in ah, nakpi takin ah no an nek theih nading tavuan hong laksak ngiat in, Pa Kan le Sikeu le mehtui kuang maw, tu tungah lungdam hong ko sawn ing. Tua ciangin ah, Tayan nupa pen ko nidang, tun bawk bangzah tam thei kang, tu tung bawk khat khan kai ve. Zana off day la van khempeuh leipi. Tuni zingsang nai 7 lapa hong tai hi in ah. Le amah bek tham lo tuni in ah hih banga pawlpi mite in ah nasepna silbawlna kalsuan a tuamtuam deuh ta gen leng lamdang mahmah khat ahih man tuni in ah ka lung uh dam mahmah cih pen tuni in ah Tayan nupa pen bawk thum mah hi leh bawk guk, bawk thum khawng khan leng uh ti ngei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw. Ciangin ah hiah, Nu Dim Siante den ah ko thu kiza tak lo hih laitak ka tun ta mah na ciah khin a ciangin Nu Dim Siante, antang, sathau, zasan meh, Sia Ton Thang a ding, a lai tuan lo maw, a thak deih khempeuh ten maw. Tua bang dan ah amah hong hi in ah, a hih theih zo in ah hong pang in ah, ka lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah pawlpi mite zong, a hih theih zah a nong pai bek tham lo tuni in ah a lamdang takin gualzawhna i la a. Tua ciangin ah, ko kum bangzah hiam ah a pa ten ah a na khawikhawi pen pilna siamna khempeuh bucing tak le pau le ham. Mangpau pen hih laitaka Mangte mah tawh a kibang tanu hong piakhia Pa Thang Sian Khup le Nu Nuamte tungah lungdam thu ko nuam ing. Tua bek tham lo amau lah hi hong pai thei vat, hong leng thei vat lo ciangin Sia Hang a kicite nupa pen inntekpi in ah, hangsan taka hong piakkhiat manin ka mo ding uh Jesu min tawh thupha pia pia thuah ing, ka lungdam peuhmah. Tua ciangin ah tuni in ah, hiah mopawi khawng bawl takte siampi puan a silhte pen mi mawkmawk hi lo ve. Hih mopawi a dia amah na deih taka a khua ka ngaihsutna khempeuh, a pilna khempeuh hong sung kha, monu mopa hong kitengsak in deih tak hong hi takte thu pen a khantawna a man ngiat hong gensak ngiat Sia Suan hih laitakah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam mahmah, Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ciangin ah sia tuamtuamte nong pai bua pawlpi khempeuh a kisam ahi a. Sia Chu Yikute, Chu Yiku, Chu Yukite, Chu Yiku ci liang e. Tuibual hat hi vak Chu Yiku ci liang. Tuibual hat siate ci diam amah. Amau pen inn bang ia dam ia in taih khat om in a pawlpi mite. Tuni tak nai 3 le a lang tak ciang sia ko thu ngetsak dik a teu hong pai thei kei ung cin ah phone se ziahziah ka lungdam mahmah. Tu ciangah a nung pekpek khawngah a tu khiukheu i sak hanga Pastor Reverend pipi khawng mah lai ta sia piangte ahi zongin maw, sia suan note khawng ahi zong hong pai in ah lungdam mahmah ing. Pawlpi tuamtuam tu ciangin ah a siapa uh hong uap, Bowling Green pana a siapa a taktak uh bel tun zi a na hi ngiang uh ahih tak cianga a lungdam pia hong uap, Bowling Green te pawlpi bup in hong ding sin uh a. Halleluiah. Khut beng a tawh muak dih ning ei. Ka lai sai na se lua. Topan thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi bup dektak hi. A na se lua hi mai amau pen. Tua man tuni in ah a siapa bel tangval hi nawn kei in maw. A yang hong picing semsem dih hi. Lungdam ei, tua bang dan khan ta, tuni-in ah sanggamte pawlpi pawi khat i neih tak ciang i kiguap pen nuam mahmah. Tuate ko bel gel siam mel lo in ah, tun ka bawl kei kute siam mahmah dih hi ung ei. Lungdam kong ko theih lote bel a nui luahlua ciahsak sawm ta. Tun bel leh ko zong buai peuh man ka heh uh suak gawpin no kong hehsak lo dih uh ka lungdam peuh tu pen hahkat mahmah se ka heh uh. Ci bang dan tuni-in ah hih laitakah a sianu zong ama a gen nop pom khan cin a hiang tuni-in ah tampi tak gen lo, tampi gen lo dia kei suai nawng thei cin cia a pa Pau Mung, a gang Pau Mung ci diam a ka sawl uh hi-in ah amah pen ko tawh kimtuah lo. Ama sisian khat tawh kalsuan gawpin ko ka tunu ca ama na ciah in ah, tua ciangah i hun in hong laphih tuni-in ah mopawi thupi tak mai i neih theih nading a, a khual a tual u le nau sanggamte, pawl tuamtuamte pan zong ah, Salom pan zong ka mu a, UZBC pan zong ka mu a, ZBC pan zong ka mu a, ZPC zong ka mu a, PLM te tung ka mu a, PYA tung ka mu a, PYD te tung a D khawng tawh ka mu a, tuni-in ah distinction tampi tak ngah in ah mopawi a kibawl hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni hong pai khempeuh ten tuni-in ah guai ka an bawl uh nasia lua hi mai. Aksa pia ahi mahmah lo khat in. Aksa hong pia pa bang gensak leng in ah, Sia Joseph pen emergency a Bowling Green kipuak to. Emergency a tua i pet a duan i mu hong kipuak leuleu. Tua pen Pa Muan Lian in lamdang sawl a la a ci in, a la ka ci leh e pan kipan in aksa ken kong si dih ci mai e. Tua bang thusuak pen man mahmah hi. Thusuak man pen zang ziahziah dih hi hang. Tuni-in sanggamte lim lo a lo la lim mahmah dih, aksa, bawngsa, voksa, aktui, a seng tawh min peuhpeuh lo zong nam kham dih a, deih tak dih gawp dih hang ei. Tuni-in ah a lim al zong a vekpi a lim kal a al gai dih ciangin ah a ne lo a ciah lo bek tham lo in tuni-in ah a gilvat taka ciah dih in ah tuni-in ah hong zawn hing. Na puak na vua le zong na kham val uh, na tun na vua le tun vo. Mopawi hi lel in maw. Tuni-in deih takin Topa'n ah hih laitakah mopawi a hong pai thei lo a, a luilui na lengte tungah lungdam ko ving ei. Tuate mopawi peuhpeuh te ciang simmawh zong om phial za to, te kei ka lungdam veve dih ahih man tuni-in ah hih laitak hong pai nupi papite, ngaknu tangvalte, numeite a kipan tuni-in ka sanggamte bang hong pai thei kei zin pawlkhat a hiang tuni-in ah damlohna hang zong le inn neih hang a tuamtuam pai thei lo hi. A hiang tuni-in hong pai khempeuh mimal Topa'n ah hih banga mopawi nong awp uhte, a Pasian mopawi awp danin ka ngaihsun a, kei ka angtang mahmah tuni-in ah hong pai mimal khempeuhte tungah no zong mo hoih nei unla, mak hoih nei unla, mak hoih na nei uh a Sia Suan cih bangin no zong na gamtap ah mak hoih neiten, mo hoih neiten tu bang mahmah hong gen bang mah gamta, tuni-a Salmon bang gamta lian leng bel leitungah bel mo hoih na nei ding, mak hoih na nei ding, teekte hoih ding, a vekpi a hoih gai ding a, pawlpi lo ding, vekpi a mi hoih vive. Hi dih man Topa'n minthanna tang hen aw, ka lungdam ei. Ka genkhia lo mah le pen hih zinglamte ko hia pulpit ah na gengen lai dih e. No, ka mangngilh om leh ka zi tawh pulpit ah gen kik ning ei, kitawng kei ni e ci liang din maw, deih taka lungdam kona khawng na gen dih ung ei. Tun ko a kicing taka ko gen thei lo ve ung. Ma laitak khawng a Myanmar bulte khawng ka muh tak ciang ka lungdam ei, taklam ah zong, veilam ah zong Myanmar bul om. Tu ciang a laitak a mi nih a tuamdang mahmah om in ah lawmte, kan kuanpihte lawmte zong nih hong kihel thei in maw. Lungdam mahmah amau zong leitung dan a pau le ham thei lo. Kamtuam pau in ah, kamtuam ta pau buk thei te tungah zong ka lungdam. Tuni-in hong pai mimal khempeuhte cidam takin tun na nek uh an le tuite a kipan nong puak uh sum le paite, nong puak uh vanzatte, nong puak uh letphuai cih a tuamtuamte bel Topa'n hong thuk hen aw. Ko hong thuk zo lo ding, Topa'n hong thuk ding, Jesu min tawh thupha hong pia ing ei. Ka lungdam ei, Topa'n minthanna tang hen aw. Lungdam mahmah hi. Innteekte thuzaksakna i man ciangin ah tu-in ah birthday cake ahi lo, wedding cake maw. Budding cake kong cih sawm le bang na mit ung te laklak kei maw. Atsak khopna khat nei dingin ah, hiah a lawmpa lamte panin ah a puzamte nupa, amau kiten lai, wedding cake khawng om nai lo ding ciah maw. Amau zong den ciang kibaksak ding. Tua ciang ah Sia Hangte nupa zong pai henla, tawmtuak Sia Hang cidamna tawh kituak ding sian bek baksak ni in mate. Mote gel tawh amau tengin hong at pak uh henla, tua kibakna hun khat i neisak ding a, tua khit ciangin ah amau mun lasak ni, hehpihna tawh tung a lam hong kahto uh leh. Tua kalin ah zaksak ding a, den ciangin ah mote tawh man kizaih dingte, sia, a letthat sia teng le a innkuante masak dingin ah, tua khit ciang a lawm le gualte tawh kizaih khawm ding cih hong zasak nuam ing. Den ciangin ah mipi la sa a hun tawpna ankuang thupha i piak khit ciangin ah siate le mote hih lam panin hong paikhia ding a, mipi in len in ah, a man uh ciangin ah man kizaih nuam inntek bangkuate le a nai teng hih lamah pai kik ding hi hang cih zong thukal helh in ah kizasak ni. Tu-in ah na khawl vo, manlang lua ve, amau ngaklah lua. Hehpihna tawh hiah Sia Hangte nupa zong kahto lai ve no. Fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Oh, darling, just kiss me slow. Tu-in ah Sia Joseph tawh no pangkhawm unla, no tengin ah a khut, Sia Joseph khut a letsak un, no tegel in. Ciang ah, neh phei lai, neh phei lai, no zong hiah Sia Hangte nang dim, dim, dim. Tua ciang Sia Hangte. Ciang, len khawm liliai vo, tua ciang nang Sia Pa zong. Sia Pa, tu na ngat vo le. Khut beng ziahziah ni. Listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath. A masa penpen in ah mopa in ah monu hong bak henla. Siate na na khawl lai vo, pazamte zong khawl lai vo. Tua ta hi na. An kibah dan khua siap tuak uh hiam nen di vo guai. Ui. Ui. Tu-in ah monu in khatvei hong bak leuleu hen, no hehpihna tawh. Halleluiah. Tu-in ah a ban ah Sia Hangte nupa zong amau kibah mu ngei kei veng aw, kibaksak dih ni. A limlim in hong kibak dih vo. Ui! Discover how you can make a difference serving. Ui! Tu-in ah Sia Hang in hong bak kik hen o, Sia Hang in. Pazamte zong na kiging khol vo, dip kuat tuak mahmah e, pazamte zong. Pazam tu-in ah nuding piging hoih takin ah hong bak dih o, no tegel. Pazam in a bak masa ding hi lo maw? Pazam baksak masa ni, hi lo, pazam baksak masa ni a innkuanpih nu. Nen ziahziah dih vo. Ui! Tu-in ah pazam hong bak leuleu vo leh. Ai. Lungdam ei le, na na zuan kik uh le na tutna uh. Ok. Mote zong a mutna thusak kik phot ni maw. Tu-in ah a ban ah mipi ding zihziah in ah tawpna la, la nambat nihna i sa ding a, a kizom in ah i siapa Pastor Cin Ton Thang hun zawh lungdam kohna le nek le dawn ading hehpih phatna hong nei ding a, tua khit ciang i hun khempeuh a man hi ta ding hi. In ah la makaite hehpihna tawh hong kahto unla, i vekpi in ah ding ni maw. La makaite. I kimkot teng kilawmna, innkuan hi leh, awging khempeuh lungdamna, innkuan hi leh, lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, in ki-it leh, innkuan sung ki-it leh, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leh. Bukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leh. Huatna enna om lohna, innkuan ki-it leh. I paina teng ah nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leh. Innkuan sung ki-it leh, khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leh. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leh. Leitung teng ki-itna kim, innkuan ki-it leh. Lui ging bek zong la ngaihpih, vandum bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leh. Innkuan sung ki-it leh, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leh. Zawh lungdam kohna le nek le dawhna le hehpih phatna nei ni. Vanglian Topa ka Pasian, ka lung uh dam mahmah hi. Khuahun sia tampi tak a nawkkhak ka mipihte uh om a, gal le sa sungah mi tampi tak an lo tui lo in om laitakin, hih lai-ah Topa pawi a kicite sung panin a siangtho penpen le a namtui penpen Joseph-te, Dimdimte siangtho kitenna pawi hong khamsak vanglian Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Angtang mahmah ung Topa, amaute kitenna sisian program khempeuh thupha hong pia in, siampi nasepnate, tuiphihnate, hun khempeuh a kipatna a laizang a tawp dong, hun ukna a kipanin inntek thugenna, pawlpi tuamtuam le department tuamtuam pan thuzaksakna, sepna, bawlna, zai-oihna khempeuh tu ciang cidam le siangtho le namtui a nong gualzawhpihna thu ah lungdamna thu kong tangko uh hi. Tua khit ciang Topa tuni-in ah amaute pumkhat suahna nek le dawn tuni-in ah, sasin salung muatin sasi takin ah nekna dawnna Topa ankuangte zong maingat ding ka kisa uh hi. Hih ka nek ka dawnna tungtawn ah Topa, tuni tak, tu hun laitaka nupa thak a suak Joseph Dimdimte nupa, suan le khak tapa a tawina uh, suan le khak tanu a tawina uh, a kikhantulna uh antui anpha ankuang suaksak ta in. A beite, a sumte, a gimte, a tawlte khawnkhong loin thupha tawh hong phungvuhsak kik ta in. Tuni sepna bawlna khempeuh gualzawhna hong piakna thu ah lungdam ko le nek le dawn a dingin lungdam kong hehpih phatin na Jesu na min tawh ka zangkhawm ding uh hi. Amen. Mipite i mun a dingin ah mote pusuaksak, siampite mote pusuaksak masa ding hi hang.